มสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียมหรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Storeสวัสดีค่ะ Hello and welcome to ASEAN Challenge, the show to give you the latest headlines, hot topics and updates happening around your entire ASEAN bloc plus in two languages, English and Thai. I'm Rosalind Tepawan. ดิฉันทอแสงรัศมีธีทักแก้วนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะรายการของเรานะคะออกอากาศ2ภาษานะคะดำเนินรายการทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษและออกอากาศทั้งทาง RSU WisdomTV และ mCOT World ค่ะAnd this week, there's a lot of festivities, colorful events happening all around our ASEAN bloc because it's a lead up to Christmas and the holiday season. So in our first segment, let's check out the situation and the atmosphere around our ASEAN community, which has been celebrating Christmas and the New Year holidays all around Southeast Asia. So let's begin in ASEAN around us, starting in the Philippines, shall we, to take a look at what's going on and how our neighbors and friends have been celebrating the holidays so far. ใช่ค่ะวันนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะการเฉลิมฉลองเทศกาลส่งความสุขโดยเฉพาะเรื่องของวันคริสต์มาสนั่นเองนะคะอยากจะรู้กันจริงๆเลยว่านะคะชาวอาเซียนเนี่ยเขาได้มีความสุขสนุกสนานความบันเทิงรื่นเริงนะคะในช่วงเทศกาลคริสต์มาสในประเทศต่างๆอย่างไรนะคะประเทศแรกที่เราจะไปดูบรรยากาศกันก็คือที่ทางด้านของฟิลิปปินส์นั่นเองนะคะจริงๆฟิลิปปินส์ก็เป็นประเทศที่ได้รับนะคะวัฒนธรรมจากทางตะวันตกมาเยอะเหมือนกันไปดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ Right, the Philippines is the only ASEAN country or the only country in Southeast Asia with Christianity as its main religion. So you can see that Filipinos all around the country have been celebrating Christmas even 9 days before Christmas in a mass known as the Misa de Gallo, which is held at the beginning, marking the beginning of the festive celebrations. นะคะเขาก็จะมีชื่อเรียกของเขานะคะ Misa de Gallo นะคะก็จัดกันนะคะสำหรับเทศกาลเฉลิมฉลองคริสต์มาสนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีพิธีการต่างๆนะคะแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็เหมือนกับทางตะวันตกนั่นเอง Right.And what they do, they have a very interesting event. They have a pageant. In the pageant, they select their representative and reenact the story of Joseph and Mary searching for shelter. And to make sure everybody has access to these masses, it's held every hour on Christmas. So a maximum number of people can attend this event. So this is according to customs. And there's even serenading cumbancheros.and strolling minstrels and singers ค่ะก็จะมีการเฉลิมฉลองนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเหมือนคล้ายๆกับพยายามสร้างบรรยากาศจำลองของเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เพราะว่าวันคริสต์มาสนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่นะคะย้อนไปถึงการกำเนิดของพระเยซูคริสต์ด้วยนะคะก็จะถือว่ามีความสำคัญและที่สำคัญที่สุดเลยก็จะมีการเปิดโอกาสให้ชาวคริสต์นะคะที่อยู่ในฟิลิปปินส์เนี่ยได้มาร่วมพิธีนี้ด้วยค่ะRight, and since all around Southeast Asia, various countries have a very big population of Christians living in their respective countries. Each country celebrates their religion and the holiday in its own unique way, in combination with its own customs. So let's take a look at how Vietnam is celebrating Christmas too. ไปดูที่เวียดนามบ้างดีกว่านะคะเวียดนามิสชาวเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะคะที่อาจจะมีวัฒนธรรมจากทางด้านของยุโรปนะคะโดยเฉพาะเรื่องของฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีอิทธิพลเหมือนกันไปดูกันหน่อยว่าเขามีกลิ่นอายในเรื่องของคริสต์มาสอย่างไรกันบ้างนะคะ
Right, during the time when the French rule and the French domain, it seems many Vietnamese natives had converted to Christianity. And so with that, the spread of the enthusiasm of the holiday are all around the country. And so in Vietnam, many locals and local residents also attend midnight mass on Christmas Eve. And once the mass is over, they return home and enjoy Christmas supper with their families. So celebrating Christmas quite traditionally as they do in the West. นะคะก็อันนี้พิธีกรรมจะคล้ายๆกับทางตะวันตกนะคะก็จะมีการเฉลิมฉลองเขาเรียกว่าคืนคริสต์มาสอีฟนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะกลับไปที่บ้านไปรับประทานซุปอันนี้จะเหมือนคล้ายๆกันในหลายประเทศนะคะก็จะรับประทานซุปไก่นะอาจจะมีเรียกว่าไก่งวงซึ่งเป็นอาหารมื้อสำคัญเลยนะคะที่อยู่ในเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองมีต้นคริสต์มาสมีซานตาคลอสที่จะมาให้ความสุขกับเด็กๆด้วยนะคะเด็กๆก็จะมีการเอารองเท้าวางไว้นะคะที่ต้นคริสต์มาสด้วยนะแล้วก็มารอตื่นเช้ามาดูว่าในถุงเท้าจะมีของขวัญหรือเปล่า Right, so it's very symbolic of Christmas celebrations all around the world with Christmas trees, Christmas stockings, Santa Claus, and Christmas supper, and also Christmas gifts.Very exciting indeed. ถ้าย้อนกลับไปเป็นเด็กก็จะสนุกสนานกับเทศกาลนี้มากเป็นพิเศษ Very much so. And looking at Thailand too, of course Thailand has joined in the celebrations of Christmas with very Western kind of approach as well. Even though Christianity is not exactly, you could say, it's celebrated quite different from the Western world in Thailand. December 25th is not recognized as a holiday in the country, but still, you see everywhere around the country.Christmas trees, Santa Claus, เพลง Christmas crisps บรรยากาศนึกว่าอยู่ยุโรป Right จริงๆแล้วเนี่ยชาวไทยก็ enjoy กับทุกเทศกาลเลยทีเดียวนะคะทั่วโลกเลยนะคะก็ในช่วงนี้ใครที่ไปเที่ยวที่ไหนในประเทศไทยเอาง่ายๆแลนด์มาร์คสำคัญก็ได้ห้างสรรพสินค้าก็จะมีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆนะคะมีเพลงมีในที่ทำงานจะมีการจับฉลาก Right there are even children going around singing carols ใช่นะมีคณะร้องเพลงประสานเสียง Jingle Bell Jingle Bell deck the halls and whatnot. So many different ways of celebrating Christmas all around Thailand. Lots of games, prizes, fancy dresses, and embellished homes and very big family dinners. ใช่นะคะส่วนใหญ่ชาวคริสต์เนี่ยเขาก็จะเชิญเพื่อนๆเชิญญาติพี่น้องมารับประทานอาหารค่ำที่บ้านด้วยกันนะคะก็อย่างวันศุกร์ที่15หรือว่าคืนวันคริสต์มาสอีฟเนี่ยก็อาจจะหลายๆบ้านก็สะดวกจัดวันไหนก็เชิญกันมาด้วย There you go. So that's how people celebrate Christmas in Thailand with drinking, eating, merrymaking being the main characteristics. There you go. And from Thailand, let's take a look at what's happening in Indonesia, which is a predominantly Muslim country. Indonesians, many of them, and its small Christian population making about 8% of Indonesians, celebrate Christmas all around, and they have been celebrating for quite some time. You see there are a lot of rise in sales of turkey, for example, cranberry sauce, and also tropical pine trees and other Christmas goodies around the markets also.Quite popular นะคะที่อินโดนีเซียนะคะอาจจะเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยก็จะมีความคึกคักเป็นพิเศษหน่อยนะคะแต่ถึงแม้ว่าเนี่ยจะมีชาวอินโดนีเซียแค่ 8% ที่เป็นคริสเตียนแต่ว่าก็คึกคักไม่เบาเลยทีเดียวนะคะทางด้านของชาวมุสลิมเองจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีการเฉลิมฉลองช่วงคริสต์มาสกับเขาไปด้วยเหมือนกันเพราะว่าถือว่าเป็นเทศกาลแห่งความสุขก็ทำกันไปทั้งประเทศนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้าเกิดไปดูอาหารมื้อสำคัญก็มีเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการขายไก่ง่วงนะราดซอสแครนเบอรี่อะไรอย่างงี้นะคะก็จะมีหลากหลายอย่างหรือว่ามีตลาดด้วยนะคะที่เรียกว่าเป็นตลาดที่ขายของนะคะตลาดนัดคริสต์มาสจริงๆถ้าไปในยุโรปเขาก็จะมีทัวร์ในช่วงคริสต์มาสให้ไปตลาดนัดคริสต์มาสเพื่อไปดูของแต่งบ้านในช่วงนี้นะคะแต่ว่าที่อินโดนีเซียก็บอกว่ามีแบบนี้เหมือนกัน Right. Also, lots of merrymaking activities in Indonesia. Many communities love to engage in charity organizations and functions during the Christmas period. So.Not only will you see a lot of these activities happening around Indonesia among the Christian community, but also huge Christmas trees being decorated in what you said earlier, shopping malls and big areas. ใช่ค่ะ There you go. ไปไหนต่อดีคะ Let's go to Singapore to see the festivities there. Anyone going to Singapore
should visit Orchard Street. อันนี้ไม่ควรพลาดแต่ต้องพกเงินไปเยอะๆ That's true. It's a shopping place. The number one shopping place in Singapore, of course, you'd see a lot of competition along Orchard Street. Every mall, every shop is trying to compete and out-decorate the other in Christmas decorations and colors and festivities. Very นะคะที่สิงคโปร์เนี่ยก็เรียกว่าความคึกคักนั้นนะคะก็จะไปเน้นในเรื่องของการช้อปปิ้งแหล่งช้อปปิ้งอย่างออชาร์ดโรดซึ่งใครไปก็บอกว่าตังหมดกลับบ้าน นะคะก็จะมีการประดับตกแต่งไว้อย่างสวยงามนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาก็บอกว่านะคะที่ไม่ควรพลาดคือเตรียมกล้องไปถ่ายรูปด้วย Right. นะเพราะว่าได้มีการประดับตกแต่งอย่างหรูหรากันเลยทีเดียวนะคะมีเริ่มมาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะเรียกได้ว่าเป็น sparkling fairyland เป็น night falls Oh my ยาม gosh. ค่ำคืนอย่าได้พลาดไปนะจะกลับบ้านไม่ถูกทาง Singapore definitely has a lot to be thankful for, of course, over the Christmas holidays and starting their decorations early since mid-November. ใช่ They've put up Christmas lights, turned everything into a fairyland. So you could see various malls trying to out-decorate the other. So it's going to be a beautiful spot of various facades, fantastic decorations, fairy tale castles, giant bows, you name it. Wow. very wonderful land wanna go now Let's go. นะคะก็เอาเป็นว่านะใครมีวันหยุดนะคะไปอีกหลายวันเลยนะก็อยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมวางแผนดีๆด้วย There you go. Don't miss Orchard Road all the way from Thailand and Vietnam, Indonesia as well. Christmas all around Southeast Asia. There you go. It's time for a short break now, though. When we come back, more news ahead in ASEAN hot issues. Stay tuned. Welcome back to ASEAN Challenge. Into ASEAN Hot Issue, lots of updates happening around your ASEAN community. Starting off with the latest development in the news revolving around the Singapore Strait collision, which happened earlier this week. A vessel had sunken off of the Indonesian area with lots of missing crew members still missing. Apparently, the Indonesian Navy had tried to search and rescue, but still have not been able to find all crew members. นะคะเป็นข่าวที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่เรือบรรทุกสินค้าเดนมาร์กล่มในช่องแคบสิงคโปร์นะคะเนื่องจากว่าไปชนกับเรือบรรทุกสารเคมีในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีข่าวออกมานะคะบอกว่าลูกเรือชาวฟิลิปปินส์สูญหาย6คนณถึงวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีการภาวนาว่าเจอคนเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะคะอย่างไรก็ตามนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่นะคะชื่อ MV Torco Cloud ของเดนมาร์กติดธงแอนติกัวและบาบูดาชนกับเรือบรรทุกสารเคมี Store Commitment ในช่องแคบสิงคโปร์นอกชายฝั่งเกาะบาตัมของอินโดนีเซียเมื่อกลางดึกคืนวันพุธหน่วยกู้ภัยสามารถช่วยเหลือลูกเรือทอโคลคลาวได้6คนเมื่อวันพฤหัสบดีแต่อีก6คนซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์ทั้งหมดยังสูญหายค่ะ Right, so it seems that the investigations continue as the Indonesian Navy try and search for the missing people and also missing evidence as well. But earlier on in the week, a Danish shipper, the cargo freight called Thorco Cloud, operated by Danish shipper Thorco Shipping, registered in Antigua and also Barbuda, with a crew member of 12 had sunken off, had collided with another tanker called Stolt Commitment, and various crew members who were saved and rescued were brought to a Singapore hospital, but 6 others are still missing, and search and rescue operations are still ongoing. นะคะคุณกาจารูเซโนนะคะเจ้าหน้าที่การท่าเรือเมืองบาตัมเนี่ยบอกนะคะว่าจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากชายฝั่งเมืองบาตัมประมาณ13กิโลเมตรและการค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากคลื่นลมทะเลรุนแรงตลอดเวลานะคะโดยเรือ Store Commitment เนี่ยได้รับความเสียหายเล็กน้อยแต่นายโทมัสมิเคลสัน CEO ของ Torco Shipping เจ้าของเรือ Torco Cloud เนี่ยบอกว่าเรือ Torco Cloud มีลูกเรือ12คนนะคะเป็นชาวยูเครนแล้วก็ฟิลิปปินส์กัปตันเรือเป็น1ใน6คนที่ได้รับการช่วยเหลือรอดชีวิตนะคะแล้วบอกว่าเรือเนี่ยเดินทางมาจากญี่ปุ่นกำลังมุ่งหน้าไปแอฟริกาตะวันตก
ก่อนจะข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปยังประเทศบราซิลนายกาจาบอกนะคะว่าเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนสาเหตุของการชนแต่จากหลักฐานเบื้องต้นนะคะบอกว่าเรือลำใดลำหนึ่งพยายามใช้เส้นทางลัดและละเมิดกฎการจราจรทางทะเลค่ะ So this is definitely a big ASEAN challenge. The Singapore Strait is one of the world's busiest commercial shipping routes, and with more shipping planned in the pipeline, with more trade being boosted in the future, perhaps problems like these could arise more often and more frequently. So it's very important for all nations to be able to take preemptive measures to prevent situations like these from happening, which could be more frequent in the near future. So we'll keep you posted on developments from this situation, and we'll definitely keep watch to see if any future possibilities of improving the situation is in sight. Meanwhile, let's turn over from Singapore Strait over to Thailand and Cambodia for some lighter news this time in a increased trade agreement นะคะมาดูในความสัมพันธ์ของไทยกับกัมพูชาบ้างดีกว่านะคะก็มีประเด็นของการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชานะคะซึ่งท่านได้มาในวันที่ 18-19 ธันวาคมที่ผ่านมาประเด็นนี้มีความน่าสนใจนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นการยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาก็จะเป็นการเปิดทางให้ความร่วมมือในระดับอาเซียนนั้นได้เติบโตมากขึ้นค่ะ Right, this is Hun Sen's first visit to Thailand in a decade, so it's a huge kind of meeting, you could say, and it's part of the 65th anniversary of the establishment of diplomatic relations between both countries. So this was quite a big meeting and reunion between the two countries' respective leaders. And with that, though, it seems Hun Sen also attended the joint cabinet retreat in Bangkok. The officials met at the government house in the capital, and Hun Sen and Thailand's Prime Minister Prayut Chan-o-cha, you see here, shaking hands, sitting down for talks and boosting more agreements. And one of them is the Memorandum of Understanding on Labor Cooperation and on the employment of workers between countries. นะคะการเดินทางเยือนครั้งนี้นั้นน่าสนใจนะคะเพราะว่าเป็นการเดินทางเข้ามายังประเทศไทยของสมเด็จฮุนเซนหลังจากเว้นว่างมาเป็นระยะเวลา 12 ปีนะคะที่สำคัญเนี่ยก็ยังมาตรงกับวันสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและกัมพูชาเมื่อ 65 ปีที่ผ่านมาอีกด้วยนะคะทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการประชุมในทุกระดับที่เกิดขึ้นไทยและกัมพูชาก็เห็นพ้องและมุ่งมั่นจะยกระดับความร่วมมือในด้านต่างๆด้วยนะคะในประเด็นด้านการค้าขายระหว่างกันก็มีการตกลงว่าในปี 2563 หรือในอีก 5 ปีข้างหน้าทั้งสองประเทศจะเพิ่มมูลค่าการค้าขายระหว่างกันเป็นจำนวน 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐและจะมีการอำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างกันมากขึ้นเช่นการเปิดชายแดนนะคะเปิดด่านชายแดนแล้วก็สนับสนุนเส้นทางรถไฟระหว่างกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีประเด็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นการปราบปรามการค้ามนุษย์อาชญากรรมข้ามชาติเรื่องของแรงงานนะคะก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ต้องมีความร่วมมือระหว่างกันนะคะเนื่องจากประชาคมอาเซียนจะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 31 ธันวาคมนี้ก็จะต้องการให้เป็นประชาคมแห่งความหวังอย่างแท้จริงค่ะ There you go. So great news coming from Thailand and Cambodia, and according to Prayut, he said the relationship between both countries is the best it's been so far. So definitely some great news in terms of bilateral relations and international ties. Meanwhile, let's hop over from Thailand and Cambodia, heading to Indonesia for some updates here. Apparently, Indonesian officials coupled joining hands with U.S. Federal Bureau of Investigation and the Australian Federal Police have been able to foil, they said, jihad attacks, arresting 7 suspects before any attacks could have taken place in the central city of Jakarta. นะคะมาดูทางด้านของอินโดนีเซียกันบ้างดีกว่านะคะก็มีการเตรียมพร้อมเจ้าหน้าที่ระวังรักษาความปลอดภัยในช่วงคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะคะเนื่องจากก็มีคำเตือนเหมือนกันให้ระวังถึงภัยด้านของการก่อการร้ายมีข่าวลืออะไรแบบนี้ออกมานะคะซึ่งการเฝ้าระวังเรื่องของความปลอดภัยก็จำเป็นที่สำคัญเขาก็มีการไปจับตัวผู้ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการก่อการร้ายอีกด้วย Right, of course this is a huge issue happening around the world, not just ASEAN, with the recent attacks taking place in Paris earlier last month, killing 130 people. So since then, the world has been on high alert for possible attacks, and also during the ASEAN summit, there had been leaks of possible
future attacks or planned attacks around the central city Kuala Lumpur. Meanwhile, counterterrorism police have arrested 7 suspects now planning attacks all around Indonesia, and they seized bomb-making materials, jihad manuals also, they said, from men including Islamic State members and supporters.Quite scary. นะคะทางการอินโดนีเซียเนี่ยเขามีการประกาศระดมกำลังเจ้าหน้าที่ความมั่นคงทั้งทหารและตำรวจกว่า 150,000 นายพร้อมด้วยอาสาสมัครองค์กรทางศาสนาหลายองค์กรนะคะให้มาเฝ้าดูแลความปลอดภัยตามโบสถ์คริสต์และสถานที่สาธารณะทั่วประเทศในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสและงานฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรเป็นชาวมุสลิมมากที่สุดในโลกนะคะก็เพิ่มความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุก่อการร้ายโจมตีกรุงปารีสเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนนะคะทางด้านของผู้บัญชาการทหารสูงสุดอินโดนีเซียก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะบอกว่าได้มีการเรียกร้องต่อทุกชุมชนทั้งองค์กรยุวชนมุสลิมและฮินดูให้เข้าร่วมการเฝ้ารักษาความปลอดภัยโบสถ์ของชาวคริสต์ในช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสหลายองค์กรก็ได้แจ้งความพร้อมที่จะร่วมมือกับทางการแล้วนะคะซึ่งทางรัฐบาลจาการ์ตาเนี่ยบอกว่าจะดูแลทุกศาสนาเลยทั้งอิสลามคริสต์ฮินดูและพุทธค่ะ Right, so nobody is safe it seems, and according to tip-offs of intelligence from the U.S. Federal Bureau of Investigation and Australian Federal Police, this is according to the National Police Chief of Indonesia here, he said that these groups had assisted in investigations, it seems, and leading to several arrests all around Indonesia, in Mojokerto, for example, and another in Gresik. But altogether, Indonesian authorities have been stepping up security and surveillance in various areas around Indonesia with 150,000 security personnel and many religious organizations working together to safeguard churches and also public areas over the holidays. And so we'll be keeping you posted though on security boosts, but all around ASEAN it seems that officials and police and authorities will not be going on break anytime soon. นะคะมาดูที่อินโดนีเซียกันต่อนะคะยังมีเหตุการณ์อุบัติเหตุเรือเฟอร์รี่ล่มนะคะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ยังมีข่าวดีแทรกอยู่มาในข่าวอุบัติเหตุเพราะว่าก็ได้มีการพบเจอผู้รอดชีวิตด้วย Definitely some good news, blessing in disguise. 4 passengers had been found floating in the sea, and they have been rescued now after a ferry capsized off of Sulawesi Island. And so definitely some good news for fishermen having been found, rescued. นะคะก็ทีมค้นหาและช่วยเหลือของอินโดนีเซียนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็ปฏิบัติการค้นหาผู้รอดชีวิตนะคะจากเรือเฟอร์รี่ซึ่งสูญหายไปตั้งแต่วันเสาร์ที่แล้วมาแล้วเนี่ยนะคะโดยเรือโดยสารนี้นะคะบรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือ122คนขาดการติดต่อไปเมื่อเช้าวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะเสาร์ที่แล้วนะคะบริเวณอ่าวโบนีนอกชายฝั่งเกาะสุลาเวสีนะคะโดยมีผู้โดยสาร110คนมีเด็ก14คนลูกเรืออีก12คนออกเดินทางมาจากเมืองโกลากาทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะมุ่งไปยังเมืองซีวาซึ่งอยู่ทางตะวันตกนะคะเรือเนี่ยมีการส่งสัญญาขอความช่วยเหลือเมื่อใกล้ถึงปลายทางเพราะว่าเผชิญกับคลื่นลมแรงแล้วก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีคลื่นสูง 4-5 เมตรเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ขาดการติดต่อไปค่ะRight, so the floating evacuees, you could say, who abandoned their ferry earlier off of Sulawesi Island after it capsized on Saturday were found by fishermen, apparently, and they were rescued. They were all, thanks to their life vests and life jackets, floating around the sea. Some were trapped in fishermen nets, so they were able to make it. Altogether, 42 had been rescued, 3 had died. ใช่นะคะก็ผู้รอดชีวิตนั้นนะคะสวมเสื้อชูชีพลอยคอติดกับทุ่นประมงก็เลยทำให้โชคดีเพราะว่าชาวประมงนี่ก็ไปพบเข้านะคะน่าสนใจนะคะเพราะว่าถือว่ายังมีผู้รอดชีวิตนะคะก็การช่วยเหลือเนี่ยเป็นไปอย่างยากลำบากมากทางเจ้าหน้าที่บอกว่าสภาพคลื่นลมแรงเนี่ยเป็นอุปสรรคขนาดว่าเจอผู้รอดชีวิตแล้วนี่กว่าจะเอาตัวกลับมาได้ยังใช้เวลาตั้งร่วม3ชั่วโมงถึงจะเข้าฝั่งได้นะคะทีนี้ในระหว่างนี้ก็มีการออกมาเตือนถึงสภาพอากาศรุนแรงอยู่แล้วนะคะแต่ว่าคาดการว่าน่าจะได้รับความร่วมมือจากเรือลำใหญ่
Right. The mystery, though, is according to various reports, no one has been able to pinpoint exactly how many people were on board that ferry during the time of the capsize. But it seems 42 have been rescued. Some have estimated more than 100 people were aboard the ship. So perhaps many are still missing. Right. Very lucky. There we go. So we'll keep you posted on what happens as the ferry itself is still out of radio contact, still missing. Now we head from Singapore, rather Indonesia, over to the Philippines for some updates concerning the situation surrounding Typhoon Melor, killing 41 people now. Once again, Philippines, so many ASEAN countries, but the Philippines has been hit by a typhoon that's once again wreaked havoc in the country. ค่ะก็เป็นข่าวความเสียหายแล้วก็ความสูญเสียที่เกิดขึ้นจากพายุฝนที่กระหน่ำฟิลิปปินส์อีกระลอกซึ่งเป็นอิทธิพลนะคะจากพายุใต้ฝุ่นโมโลนั่นเองนะคะต่อเนื่องกันมาด้วยทางการฟิลิปปินส์เนี่ยเขาประกาศเป็นภาวะภัยพิบัติแห่งชาติเลยทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าได้มีการก่อให้เกิดความสูญเสียด้วยมีผู้เสียชีวิตกว่า41รายนะคะแล้วก็ยังมีน้ำท่วมมีความสูญเสียของอาคารบ้านเรือนสถานที่ต่างๆนะคะประเด็นนี้เนี่ยทำให้เกาะมินดาเนาและหมู่เกาะวิซายัสนะคะก็ได้รับความเสียหายแต่เกาะออนยอกนะคะก็ได้มีการนะคะผลกระทบบ้างนะคะทั้งหมดนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจริงๆเกือบทั้งประเทศเลยนะมีประสบการณ์เกี่ยวกับฝนแล้วบางพื้นที่เนี่ยก็มีความเสี่ยงในการเผชิญน้ำท่วมอีกนะคะก็เลยถือว่าเป็นประเทศที่มีการประกาศภาวะภัยพิบัติบ่อยมากแทบจะที่สุดแล้วในอาเซียนของเราเนี่ยนะคะ The country with the most typhoon disasters in Southeast Asia, in ASEAN you could say, and despite their experience and preemptive measures, it seems damage and devastation could only be minimized but not avoided altogether. So all in all, there have been 4 people missing as a result of Typhoon Melor so far, 20 injured, 750,000 moving to evacuation centers. So pretty much a third of the population of the area devastated, like villages in Pampanga province, for example, are in sheltered areas. They're expected to celebrate Christmas homeless and without power, so quite devastating all around. But so far, it seems that the category itself had shrank and died out in the South China Sea. This is Typhoon Melor. But still, despite the reduction of its size and despite the pivot to another area, it still left a trail of death and destruction in farming, in agriculture too. นะคะก็ความสูญเสียนะคะมีประชากร4คนที่หายไปเลยนะคะแล้วก็มีอีก20คนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ 750,000 คนเนี่ยต้องอพยพนะคะไปอยู่ในศูนย์พักพิงนะคะของผู้อพยพนั่นเองแล้วก็ยังมีบางพื้นที่ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูเลยนะคะจริงๆหลายประเทศก็ฉลองคริสต์มาสกันแล้วก็ยังมีผู้ที่ได้รับผลกระทบกันอยู่นะคะ So we'll definitely be sending Christmas prayers in that direction over the holidays and keeping our fingers crossed that everything is solved smoothly and swiftly. And meanwhile, that wraps up ASEAN Hot Issue for this break. Let's take a short break. Coming up next, though, ASEAN Calendar with many colorful events ahead. Stay tuned. Welcome back to the show. Into ASEAN Calendar. Let's take a look at 2 colorful events over this week with International Sailing Competition and a Chiang Rai Flower Festival. โอ้นะคะเป็นเทศกาลที่แบบต้องไปนะเพราะว่านอกจากจะ beautiful flower แล้วเนี่ยยังมี beautiful women of northern Thailand. Yes, and many skills being on display. ใช่ Definitely. Let's check it out. International Sailing Federation, the Youth World's Championship.
The ISAF Youth World has seen a whole host of star-studded games compete and take honors across its 44-year history. Over 300 of the world's top youth sailors are expected to compete in Langkawi in a bid to add their names to the star-studded list. The 2015 ISAF Youth Worlds, the 45th edition of the regatta, will see the addition of the girls' skiff 29er, where the winner will be awarded with a brand new ISAF Perpetual Trophy, the Malaysia Sailing Association President's Trophy. Chiang Rai Flower Festival. Chiang Rai Flower Festival exhibits flowers along with the Miss Tin Thai Ngam competition, the agricultural exhibition and music shows. In addition, there are decorative plant contests and flowers and local products fairs. Other activities include flower processions, flower gardens, the Miss ASEAN contest and also the Fair of Agricultural Products, with varieties of flowers and an O-top fair. The colorful flowers of various kinds will be on display in Chiang Rai amidst the breezy atmosphere of the Kok River near the Chalerm Prakiat Bridge. The stars of the festival will be the tulips and lilies. Roses, orchids, and other temperate flowers will be featured in the festival. There are also beauty pageants, flower processions and gardens, the Lanna cultural performances, even an evening food market. A number of flower and plant stalls will offer products at reasonable prices. There you go, a glimpse of what's going on around ASEAN in Thailand and also all around. Meanwhile, let's take another short break. Coming up next, ASEAN interview. Don't go away. Welcome back to ASEAN Challenge. Up next, we have a very fascinating interview ahead for you in ASEAN Interview. นะคะไปดูกันนะคะเกี่ยวกับมุมมองทางด้านประชากรในอาเซียนจากนักศึกษานะคะแล้วก็ยังเป็นผู้ที่ได้มีประสบการณ์ทำงานเกี่ยวกับทางนโยบายในอาเซียนอีกด้วยนะคะไปติดตามกันเลยค่ะ As projected from international organization, every country will enter demographic transition eventually, and Vietnam now at the end of demographic transition. As you know, that once enter demographic transitions, it also provide opportunities and pose challenges for countries. Providing opportunity because
because demographic transition produce a huge number of people in working age. So if a country take advantage of this stage, it can speed up the economics of the country rapidly. And for the challenges at the end of demographic transition, it will be increasing in the number of older persons, resulting in high older dependent ratio. So if the country do not prepare ahead or do not have any appropriate policies to cope with the phenomenon of rapid increase in older person, so it could be a burden for older persons, family, and their societies. And so that's why I want to study about population to catch up with the chance of demographic transition in Vietnam. I think right now Vietnam has enter the state so-called aging society already, because the proportion of older person were over 10% of total population, and it has been projected to increase rapidly. And most of people, older person, live in rural areas. So to put into the context, for those living in rural area is 2.6 times, around 2.6 times higher than that of those living in urban area. And I think the TFR of Vietnam is right now is around 2.0, and it's keep decreasing year by year. My area of interest is on aging, especially on the health of older person. I have concerns about two aspects related to aging society in Vietnam. The first one is the pension scheme, because as you know that at the end of demographic transition, the number of population will be increased rapidly, and if a country do not have any appropriate policy for the older citizen, the senior citizen, so it will be the government or the pension scheme of government will go bankrupt. And some researchers had claims about the combination of declining in population in working age and older person and increasing in older person. They are afraid that there will be no pension scheme in the future, because as you can see that the proportion of older person keep increasing, and the number of people in working age keep decreasing. And the second aspect is the health status of older person, because increasing in age was seen significantly associated with deterioration of health status among older person. So I'm really interested in those two aspects. I think that Thailand is in a more advanced stage in terms of demographic transition compared to Vietnam. And Vietnam now maybe experience some stages that Thailand have done before. And as we are ASEAN community, so I don't think that we have much difference. For example, TFR, total fertility rate in Thailand is quite low right now. It's around 1.5, if I'm not mistaken. That is lower than replacement level.
and I think Vietnam now is on the chance. And another thing, for example, living arrangement. As we know that in the past, people tend to live in extended family, but now living alone or living with couple is on the rise. So I think we do not have much difference. As I said before, I'm really interested in two aspects. The first one is pension scheme, and the second one is health status of older person. So the suggestion for the first interest is to create more job opportunity, availability for older person, and try to promote them to work as much as possible. Because I think that at the age of retirement right now, I mean around 60 for older male and 65 for older female is quite soon for them to be retired. Because I think at that time they still active and their functioning is still good. They can still work. And I also, but in order to do that, policymakers should build or establish a friendly environment for older person. And for the second aspect, health condition, I think that we should improve and establish a new hospital or health station for older person, because right now the health status of older person, especially in Vietnam, is not that good. Most of them have at least one chronic disease, and this could be worse in the future. I think so. Okay, thank you very much for those insights, and that wraps up ASEAN Challenge for this week. Hope you have a happy holiday and see you again next year. For now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ